Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang kita hormati dan insya-Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Datuk Seri Menteri Besar, Datuk Mufti, Datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak disebut nama, insya-Allah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tadi manakala kita lepas tasyahud sebelum salam, kita berdoa kepada Allah menurut hadis sahih dalam Sahih Muslim yang ditulis oleh Imam Muslim Ibnul Hajjaj Al-Qushairi An-Naisaburi. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada azab jahannam. Wa min azabil qabri. Aku berlindung kepada Engkau daripada azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Aku berlindung kepada Engkau daripada fitnah hidup dan mati. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Dan aku berlindung kepada Engkau daripada syarri keburukan fitnatil masihid dajjal, kejahatan al-masih ad-dajjal. Mengapa ada al-masih di ujung kata ini ditambahkan kata dajjal? Kerana ada al-masih Isa ibnu Maryam, ada pula al-masih dajjal. Kerana keduanya memiliki persamaan yang tiada boleh dibezakan kecuali oleh orang-orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bila ada tempat air atau tempat makanan, orang Arab menyebut ina, dibuat daripada emas, maka mereka menyebut ina'un zahab, bejana emas. Tapi bila ada bejana itu dari besi ataupun daripada perak, lalu kemudian dia dibuat emas pada bahagian luarnya, tapi dalamnya bukan emas yang asli, yang original, maka orang Arab menyebut ina'un mudajjal. Diguna kata dajjal untuk menunjukkan dia bukan original, tapi dianya adalah palsu, yang tidak ada keaslian di dalamnya. Oleh sebab itu, maka untuk membezakan antara Al-Masih Isa ibnu Maryam dengan Al-Masih yang bukan Isa, maka diguna kata Dajjal, Al-Masih Ad-Dajjal. Dan hampir semua Nabi-Nabi mengisyaratkan supaya terselamat umat. Bahkan mereka pun menyebut ada yang tidak percaya kepada Al-Masih, diguna kata istilah Antichrist. Kerana ianya tidak percaya kepada Isa ibnu Maryam. Maka bentuk rambutnya sama seperti orang yang baru saja terkena air hujan dan meneteskan air pada hujung rambutnya. Lalu kemudian bentuk rupa wajahnya pun sama. Dan kuasa dia pun sama. Dia tunjuk kepada langit, ya sama imtiri, wahai langit, turunkan hujan. Lalu kemudian turunlah hujan. Dia tunjuk kepada bumi, ya ardi umbuti, wahai bumi, tumbuhkan tanam-tanaman. Maka tanam-tanaman pun tumbuh. Lalu kemudian dia tunjuk kepada seorang pemuda yang dia potong dari ujung kepala sampai kepada bahagian dada. Lalu dia tunjuk untuk hidup kembali. Ya mayyit qum, wahai mayyit qum, tegaklah engkau berdiri. Maka ia pun hidup tegak berdiri kembali. Orang menyangka dia adalah Al-Masih Isa, kerana Al-Masih boleh menghidupkan orang yang mati menjadi hidup kembali biiznillah. Wa uhyil mauta wa ukmiul abrasa. Aku dapat menyembuhkan orang yang kena penyakit baras, lalu kemudian menghidupkan orang mati. Wa uhyil mauta biiznillah, tapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang tidak ada iman dalam dirinya, dia tertipu, maka ketika itu ia pun mengikut. Sedangkan orang-orang yang beriman, maka dia selamat daripada itu. Maka Nabi SAW mengajarkan supaya kita terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal ini. Sebelum salam kita membaca doa ini. Qabliyah maghrib kita baca satu kali.
Salat maghrib kita baca 1 kali. Ba'diyah maghrib kita baca 1 kali. Qabliyah isya 1 kali. Salat isya 1 kali. Ba'diyah isya 1 kali. Itu baru malam ini saja. Dari subuh tadi, tahajud malam, witir, ditambah duha. Berapa kali minta perlindungan kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Kemudian dianjurkan untuk menghafaz ayat 1 sampai pada ayat yang ke-10. 10 ayat awal daripada surah Al-Kahfi diamalkan setiap hari, apakah malam atau siang hari. Begitu pesan daripada Syekh Ali Jum'ah, mufti Mesir yang lama. Beliau dalam salah satu muhadarah tazkirahnya mengingatkan umat ini untuk menghafaz, mengajarkan anak-anak supaya membaca, menghafaznya. Guru-guru di sekolah amat sangat dianjurkan supaya anak-anak murid menghafaz, membaca setiap hari, baik pagi, petang ataupun malam hari, supaya terselamat daripada fitnah Masih Dajjal. Sedangkan untuk amalan setiap malam, ada amalan setiap waktu, yaitu sebelum salam, selepas tasyahud. Ada amalan setiap hari, petang, malam, yaitu amalan menghafaz dan membaca 10 ayat awal surah Al-Kahfi. Ada pula amalan yang dibaca setiap hari atau malam Jumat. Man qara'a surat Al-Kahfi, sesiapa sahaja yang membaca surah Al-Kahfi, hari Jumat, pagi Jumat, petang Jumat, subuh Jumat, atau malam Jumat, adha'a lahu min nur, Allah akan menerangi ia dengan cahaya ma bainal jumu'ataini, dari Jumat ini sampailah ke Jumat hadapan. Bagi yang sudah membaca dan istiqamah dalam mengamalkan ini, alhamdulillah. Bagi yang belum, maka kita memulai. Maka orang yang tiada mampu membaca, sekali baca selesai, maka ia boleh baca 2-3 muka surat, lepas itu dia baca malam. Kerana Nabi SAW tidak mengatakan mesti malam. Man qara'a surat Al-Kahfi yaumal jumu'ah. Makna yaumal jumu'ah, boleh dia baca petang, boleh dia baca pagi, boleh dia baca malam. Adha'a lahum min nur, Allah berikan cahaya. Kita boleh memandang mana ulama, mana penguasa, mana budak kecil, mana orang dewasa. Kita boleh membezakan mana orang, mana tiang. Sebab kita bukan kerana ada mata. Sebab kita datang ke masjid ini di tengah malam, kita buka mata lebar-lebar, tapi kita tak boleh memandang. Sebab kita memandang bukan kerana mata, tapi kerana ada cahaya. Dan cahaya itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di antara doa yang diajarkan Nabi pada malam tahajud, Allahumma ja'al fi qalbi nura, berikan di hatiku cahaya. Wa fi sam'i nura, pada pendengaranku cahaya. Wa fi basari nura, pada pandangan mataku cahaya. Wa an yamini nura, sebelah kanan cahaya. Wa an yasari nura, sebelah kiri cahaya. Wa min amami nura, bagian hadapan cahaya. Wa min khalfi nura, bagian belakang cahaya. Wa min fawqi nura, bagian atas cahaya. Wa min tahti nura, bagian bawah cahaya. Akhir hadis ini ada 2 riwayat. Yang pertama, waj'al li nura, berikan aku cahaya. Riwayat kedua, waj'alni, jadikan aku cahaya. Tiada ikhtilaf antara keduanya. Andai dia katakan waj'al li nura, berikan aku cahaya. Andai dia katakan waj'alni nura, jadikan aku cahaya, maka tiada salah keduanya. Kerana Allah Ta'ala berikan orang ini cahaya, maka bolehlah ia membezakan mana hak, mana batil, mana bengkok, mana lurus, mana hitam, mana putih. Maka di antara doa ulama, bukan daripada Nabi, Allahumma arinal haqqa haqqa, tunjukkan padaku bahawa yang hak itu adalah benar. Warzuqna tiba'ah, berikan aku kekuatan untuk mengikutinya. Wa arinal batila batila, tunjukkan padaku bahawa yang batil itu salah. Warzuqna jtinabah, berikan aku kekuatan untuk menjauhinya. Kerana ada orang yang tiada boleh membezakan mana hak, mana batil. Dan yang level kedua, ada orang boleh membezakan mana hak, mana batil, tapi dia tiada kekuatan untuk menolak yang batil dan untuk mengikuti yang hak. Sedangkan orang yang istiqamah, la yakhafuna fillah, mereka tak pernah khawatir, tak ada takut dalam menegakkan agama Allah. Laumata laim, caci maki, sumpah serapah. Sesungguhnya Sayyidina Ali radhiyallahu an memiliki seorang ayah yang amat sangat menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tapi manakala Nabi berbisik ke telinganya, bersyahadatlah wahai paman, bersyahadatlah wahai pakcik. Tapi manakala itu dia berat untuk bersyahadat kerana takut disumpah caci maki dan serapah, maka saat itu dia bersyair, laqad alimtu anna dina Muhammadin khaira adyanil bariyah laulal malamah wa hidharil masabbah lawajadtani samhan lidzalika dini mubayyina. Laqad alimtu, aku sudah tahu, anna dina Muhammadin, bahwa agama Muhammad, khaira adyanil bariyah, agama yang paling baik, laulal malamah, laulal malamah, kalaulah bukan kerana takut dicaci maki, wa hidharil masabbah, disumpah serapah, lawajadtani samhan lidzalika dini mubayyina, pastilah engkau dapati aku samhan, berlapang dada menerima agama ini, mubayyina, secara terang dan nyata. Maka sesungguhnya dalam hati ia menerima, tapi berat untuk bersyahadat kerana takut dicaci maki dan sumpah serapah. Agama ini seperti orang kalmassi alal jamri, memegang batu api yang terbakar. Bila kau pegang, maka tanganmu terbakar. Bila engkau lepaskan, maka ia akan padam sendiri. Hari ini masih ada pemuda yang istiqamah ke masjid. Masih ada orang yang ada kuasa, tapi tidak takut menegakkan agama Allah. Masih lagi diberikan Allah izzah, kekuatan, kepercayaan diri. Maka sesungguhnya orang-orang seperti inilah yang insya Allah terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal, insya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Apakah kita semua selamat? Kata Allah Ta'ala, ana inda husni dhanni abdi bi, aku menurut sangka hambaku kepada aku. Maka kita sentiasa bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Pesan Nabi kepada Muaz ibnu Jabal sebelum fiduburi, di akhir daripada salat, maka engkau baca Allahumma a'inni, tolong aku, ala zikrika, supaya selalu mengingatmu, wa syukrika, bersyukur kepadamu, wa husna ibadatik, beribadah dengan ibadah yang terbaik. Muaz, engkau akan pergi ke suatu negeri bernama Yaman. Di sana nanti engkau akan menjadi orang yang menghitung zakat. Engkau akan mengajarkan Islam. Engkau akan menunjukkan yang hak dan yang batil. Masa itu engkau sibuk, maka aku ajarkan doa yang singkat, tapi maknanya padat. Jawami'ul kalim, mengandung makna yang lengkap. Allahumma a'inni, tolong aku, ala zikrika, supaya hatiku ini tak putus mengingatmu, wa syukrika, supaya aku sentiasa bersyukur padamu, wa husna ibadatik, dan aku beribadah dengan ibadah yang terbaik kepada engkau. Dibaca sebelum salam baik, atau selepas salam saat berdoa pun baik. Jadi ikhtilaf di antara ulama tentang memaknai duburis salah. Ada yang memaknai duburis salah sebelum salam, di akhir salat. Ada pula yang memaknainya setelah salat. Ikhtilaf antara ulama, tapi tetaplah ikhtilaf pada masalah furu', bukan pada masalah usul. Nata'awan fi mattafaqna. Mari kita bekerja sama, tolong menolong dalam perkara-perkara yang kita sepakati. Wa nata'adzar fi makhtalafna. Adapun kita berbeza pendapat pada masalah furu', marilah kita berlapang dada menerima perbezaan. Bila imam itu lama baru mengucap salam, maka kita baca selepas fitnah. Allahumma inni a'udzubika min 'adzabi jahannam wa min 'adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Allahumma a'inni 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Bila dia cepat mengucapkan salam, maka kita berdoa selepas salam, kerana doa selepas salam pun juga adalah bagian dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya ketika Nabi ditanya, ayat doa asma', apa doa yang paling didengar dikabulkan Allah? Pertama, jaufil lail, doa di tengah malam, tahajud, wa minal laili, dari sebagian malam, fatahajjad. Kalimat ini berat, ta, ha, jim, dal, huruf-hurufnya berat. Tahajjad, lawan kantukmu, lawan tidurmu, bangunlah di tengah malam. Nafilatal lak, sebagai amal tambahan, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, pokok amalan inti, tapi ada tambahan nafilatal lak. Bila engkau lakukan ini, asa ayyab'asaka, mudah-mudahan Allah menempatkan engkau, membangkitkan engkau, meletakkan engkau tinggi, maqamam mahmuda, tempat yang terpuji. Bila orang itu diletak di tempat yang terpuji, tentulah dia terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal. Ini salah satu juga cara usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah
dan terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal. Mengapa Allah menciptakan Al-Masih Ad-Dajjal? Mengapa Allah menciptakan syaitan? Mengapa Allah menciptakan Ya'jud wa Ma'jud? Mengapa Allah menciptakan iblis? Pertanyaan-pertanyaan daripada pelajar-pelajar kita sekarang yang dulu orang segan untuk bertanya kepada ulama kerana haibah, kerana wibawa. Mereka menundukkan mata, hanya dengar sami'na wa ata'na. Tapi sekarang kita tidak lagi bicara searah saja. Ada dialog, ada pertanyaan daripada jamaah. Bahkan murid-murid tak segan bertanya kepada ustaz, mengapa Allah ciptakan khinzir? Mengapa Allah ciptakan syaitan? Mengapa Allah ciptakan ini? Nabi SAW tidak pernah marah bila dia ditanya. Tapi dia bertanya balik. Suatu ketika datang seorang, izinkan aku berzina. Kata-katanya kasar, tak layak diucapkan di depan baginda Rasulullah SAW. Sahabat mencabut pedangnya. Halal darah ini orang kerana menghina Nabi. Hampir saja dia bunuh. Tapi Nabi katakan, tenang, diam. Tapi Nabi tidak jawab. Nabi balik bertanya, apa yang engkau katakan? Izinkan aku berzina. Bagaimana bila orang berzina dengan ibumu, berzina dengan adikmu, berzina dengan kakakmu, berzina dengan anak perempuanmu? Saat itu juga wajahnya memerah. Biarkanlah dia menjawab pertanyaannya sendiri. Begitu juga pada masa lain. Manakala Nabi ditanya oleh sahabat, apakah kita boleh melihat Allah Ta'ala? Kerana dalam Al-Quran dikatakan, wujuhun yawma idzin nadhirah. Saat itu wajah berkilau cahaya. Ila rabbiha nadhirah. Manakala memandang Allah SWT. Bolehkah kita memandang Allah? Nabi tidak menjawab. Padahal bila Nabi hendak menjawab, cukup Nabi katakan, boleh. Atau Nabi katakan, tak boleh. Tapi Nabi ingin orang menemukan jawaban dengan akal dia sendiri. Nabi bertanya, Ataraunal qamara, apakah engkau melihat bulan di tengah malam purnama, manakala itu tidak ada awan yang menutupinya? Maka orang menjawab, naam, ya, mata kami memandang bulan terang benderang. Maka begitu jugalah engkau memandang Allah. Tapi Allah bukan bulan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Sebagaimana engkau memandang bulan tiada awan terang benderang, begitulah engkau akan memandang Allah. Tapi pandangan itu mala a'yunun ra'at, belum pernah dipandang mata. Wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga. Wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah terlintas di hati manusia. Begitu juga ketika Aisyah radhiyallahu anha, dikatakan Nabi, aghirti ya Aisyah, apakah engkau cemburu wahai Aisyah? Lalu Aisyah menjawab, ja'aki syaitanik, kata Nabi, syaitanmu sudah menggoda engkau wahai Aisyah. Lalu Aisyah bertanya, awa ma'ya syaitan, apakah bersamaku ada syaitan? Nabi menjawab, na'am. Ma'akuli insan, apakah bersama setiap manusia ada syaitan? Nabi menjawab, na'am. Wa ma'aka syaitan, bila bersamaku ada syaitan. Bersama semua ada manusia ada syaitan. Bila demikian bersama engkau juga ada syaitan, wahai Rasulullah. Nabi mengatakan, innallaha a'anani, bersamaku ada syaitan, tapi Allah menolong aku fa'aslama. Maka syaitan yang menggoda itu masuk Islam. Lalu kemudian makna daripada pelajaran bahawa Nabi tidak hanya setakat memberi tazkirah, orang hanya dengar saja, jangan tanya. Tapi Nabi juga memberikan peluang kepada umat manusia untuk bertanya. Maka banyak sekali ayat-ayat Al-Quran. Yas'alunaka 'anil anfal, mereka bertanya kepadamu tentang harta rampasan perang. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, mereka bertanya kepadamu tentang khamar dan judi. Yas'alunaka madza yunfiqun, mereka bertanya kepadamu tentang apa yang mesti mereka sedekahkan. Yas'alunaka 'anil ahillah, mereka bertanya kepadamu tentang anak bulan, bila nak puasa dan hari raya. Yas'alunaka 'anil mahyid, mereka bertanya kepadamu tentang perempuan yang haid. Maaf. Yas'alunaka, mereka bertanya kepadamu. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni, bila mereka bertanya kepadamu tentang aku, fa inni qarib, katakan aku dekat. Begitu juga bila kita ditanya, maka kita boleh menjawab atau kita tidak jawab, tapi kita tanya balik supaya dia berfikir. Ustaz, mengapa Allah ciptakan Dajjal? Mengapa Allah ciptakan syaitan? Mengapa Allah ciptakan iblis? Saya buat pertanyaan kepada siswa, pelajar-pelajar, penuntut ilmu. Siapakah Raja Saudi Arabia? A. Sulaiman, B. Salman, C. Ahmad, D. Muhammad.
Maka pelajar akan menjawab satu di antara 4. Dia kena pilih. Maka dia akan pilih Salman bin Abdul Aziz. Mengapa saya buat Sulaiman? Mengapa saya buat Ahmad? Mengapa saya buat Muhammad? Sebab saya nak uji pelajar saya. Boleh tak ia membezakan mana yang raja sebenar, mana yang bukan, mana yang memimpin Saudi Arabia, mana yang bukan. Maka makna daripada Allah ciptakan Dajjal supaya manusia lulus daripada ujian, membezakan mana yang hak, mana yang batil. Maka datang syaitan, la'atiyannakum min baini aidihim, aku akan datang dari hadapan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri, fala tajidu aktsarahum syakirin. Dia datang, dia goda manusia, tapi manusia juga diberikan kekuatan. Wa nafsi wa ma sawwaha, demi jiwa dan penciptaannya. Fa alhamaha fujuraha, Allah berikan jalan fujur, jalan tak baik, jalan batil. Wa taqwaha, Allah berikan jalan takwa. Manakala kita mendapat maklumat bahwa malam ini akan ada tazkirah di masjid yang kita muliakan, kita banggakan, maka dalam hati kita berfikir, datang atau tidak datang, dengar atau tidak dengar, hadir atau tidak hadir. Tapi seorang hamba melawan hawa nafsunya, melawan keinginannya. Kata syaitan, duduklah engkau, tenanglah engkau. Tapi malaikat berbisik, datanglah engkau. Bila engkau hadir di majlis ilmu, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok hamba berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Duduk berkumpul di rumah Allah, membaca ayat-ayat Allah, mengkaji isinya. 3 yang dilakukan manusia, 4 balasan Allah Subhanahu wa taala. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Haffat bihimul malaikah, mereka dikelilingi oleh para malaikat. Wa ghasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat Allah. Wa dzakarahumullahu fi man indah, maka Allah banggakan mereka kepada para malaikat. Hai malaikat, dulu manakala aku ciptakan mereka, inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku ciptakan manusia menjadi khalifah, kalian semuanya marah, kalian bertanya, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima, mengapa engkau ciptakan mereka ya Allah? Mereka hanya akan berkelahi, mereka hanya akan berperang, mereka hanya akan menumpahkan darah. Tapi saksikanlah wahai para malaikat, malam ini di tengah kesibukan mereka, di tengah letih penat mereka mencari nafkah, tapi masih sempat meluangkan masa berkumpul di rumahku, berzikir mengingatku, mengkaji ayat-ayatku, mendengarkan tazkirah hambaku. Mudah-mudahan kita termasuk yang dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mengapa Allah ciptakan ini Dajjal? Ini adalah ujian. Ahasiban nasu ayyutsraku, apakah manusia itu menyangka mereka ayyutsraku, dibiarkan begitu saja? Ayyaqulu amanna, mereka berkata kami beriman. Wahum la yuftanun, padahal mereka belum diuji. Fatana, ujian. Bila kita menemukan batu, kayu hitam, kita tak tahu apakah ini sampah atau ini emas. Kalau emas, maka dia mesti fatana, diuji. Menguji emas, dibakar dia dengan api. Manakala kita bakar dengan api yang amat sangat panas, meleleh, hilang hitamnya, tanpa cahayanya, berarti dia emas. Sedangkan manusia diuji dengan kematian anak, maka saat itu dia bersabar. Diuji dia dengan harta, maka dia bersabar. Diuji dia dengan kehilangan, maka dia tetap bersabar. Tapi manakala diuji dia dengan Dajjal, saat itu dia tidak termasuk orang-orang yang lulus ujian Allah Subhanahu wa taala. Apakah Ustaz Abdul Somad yang memberi tazkirah tentang Dajjal itu lulus daripada najah, berhasil daripada Dajjal? Belum tentu lagi. Kita tetap berdoa kepada Allah. Kita tak angkuh dan sombong dan berkata, mana Dajjal itu? Aku lulus daripada ujian Dajjal. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, sesiapa sahaja yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong sebesar biji sawi, angkuh, semua kerana pertolongan Allah. Andai anak kita yang lucu dan cantik dipuji oleh orang, oh comelnya anak ini, kita berkata alhamdulillah. Ucapan alhamdulillah mengembalikan nikmat ini kepada Allah, menyelamatkan kita daripada hasad, menyelamatkan kita daripada takbur, menyelamatkan daripada penyakit ain. Sebab daripada ain muncul daripada sifat angkuh sombong, sifat iri dan hasad.
Maka manakala datang pujian Allah, Masya Allah, ini luar biasa, ini hebat, kita berkata Allahu Akbar, kerana ada yang lebih besar daripada nikmat ini. Siapa dia? Allah. Balikkanlah segala sesuatu kepada Allah untuk menyelamatkan. Apakah Dajjal ini sudah datang, akan datang, atau sedang ada? Maka hadis diriwayatkan oleh Fatimah binti Qais. Hadisnya sahih, tidak ada keraguan di dalamnya. Hadis yang paling tinggi kualitinya adalah sahih. Di bawah sahih adalah hasan. Di bawah hasan adalah dhaif. Di bawah dhaif adalah maudhu'. Hadis palsu, tak boleh dipakai sama sekali. Sedangkan hadis dhaif masih boleh dipakai. Sepakat ulama ahli hadis, bila hadis itu dhaif, tapi dia cukup 5 syarat, masih lagi boleh dipakai. Pertama, dia tidak bicara masalah akidah. Bila ada hadis dhaif tentang akidah, gugur, tak boleh pakai. Yang kedua, dia tidak bicara tentang halal haram. Kerana hadis dhaif tak boleh menetapkan hukum halal haram. Yang ketiga, tiada perawi periwayatnya kazab, pendusta. Sebab dia kazab, maka hadisnya maudhu'. Yang keempat, dia masih lagi bernaung di bawah hadis sahih. Contoh, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Hadis dhaif, tapi masih bernaung pada hadis sahih yang menyuruh untuk berdoa. Contoh, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Hadis dhaif, tapi dia masih bernaung pada hadis sahih, maka masih boleh diamalkan. Yang kelima, dia untuk fadail a'mal, untuk memberikan motivasi, untuk memberikan semangat untuk beramal. Utlubul ilma walau bisin, tutul ilmu walaupun ke negeri Cina. Hadis dhaif, tapi masih boleh kita sampaikan kerana ianya memberikan semangat untuk belajar, menuntut ilmu. Maka hadis-hadis semacam ini kita temukan banyak dalam kitab-kitab. Bila ada orang mengatakan, jangan pakai kitab ini sebab isinya banyak hadis dhaif, jangan pakai kitab ini sebab banyak hadis dhaif. Bila demikian, maka kita tidak akan pakai Sunan Tirmizi sebab dalam Sunan Tirmizi ada hadis dhaif. Kita tidak akan pakai Sunan Abi Daud sebab dalam Sunan Abi Daud ada hadis dhaif. Bahkan kita tidak akan pakai Muwatta' Malik, padahal kitab hadis paling tua yang ada saat ini Muwatta' Malik. Malik meninggal tahun 179, lebih tua daripada Imam Syafi'i, lebih tua daripada Sahih Al-Bukhari. Tapi maknanya bahawa hadis dhaif boleh dipakai. Bahkan kitab Musnad Ahmad bin Hanbal yang isinya lebih daripada 30.000 hadis, tetap di dalamnya ada hadis dhaif. Bahkan Imam Bukhari pun menulis kitab yang isi di dalamnya ada hadis dhaif, tapi bukan Sahih Bukhari. Sahih Bukhari sepakat ulama 7.275 hadis, semuanya sahih. Sedangkan Imam Bukhari menulis satu kitab berjudul Adabul Mufrad. Di dalam kitab Adabul Mufrad banyak hadis-hadis dhaif. Mengapa Imam Bukhari menulis hadis dhaif dalam Adabul Mufrad? Tak fahamkah dia bahawa hadis ini dhaif? Dia tahu ini hadis dhaif, tapi kerana bukan masalah akidah, bukan masalah hukum fiqh, bukan masalah halal haram, untuk fadail a'mal. Begitulah tentang hadis dhaif. Kenapa saya bahaskan hadis dhaif tentang Dajjal? Sebab dalam masalah Dajjal juga banyak hadis dhaif dan hadis palsu. Yang hadis dhaif kita buang sebab ini masalah akidah. Yang hadis palsu kita buang sebab ini tak boleh kita pakai. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan, sesiapa sahaja yang berdusta terhadap diriku secara sengaja, falyatabawwa maq'adahu minan nar, siapkanlah tempat duduk kerusi daripada api neraka jahanam. Wal iyadzu billah, na'udzubillah. Adapun hadis Fatimah binti Qais, hadisnya sahih tentang Tamim Ad-Dari, bahawa ia sampai ke suatu pulau bersama sahabat-sahabatnya, lalu sampailah mereka dalam sebuah dir, tempat ibadah yang tua milik orang Yahudi zaman dahulu kala. Mereka menemukan seorang yang terbelenggu, lalu mereka berbicara dan orang itu bertanya, min aina antum, dari mana kamu berasal? Minal Arab, kami berasal dari Arab. Lalu orang ini bertanya, apakah Nakhlu Baisan? Nakhlu korma, Baisan nama suatu kawasan yang berada di negeri Syam. Bila disebut kata Syam, sekarang menjadi 4 negara: Jordan, Suriah, Lebanon, Palestin. Li'ila fi Quraisy, perjalanan orang Quraisy. Ila fihim rihlatash syita was-saif, perjalanan syita musim sejuk, saif musim panas. Makkah di tengah, Yaman di bawah, Syam di atas. Inilah perjalanan bisnis mereka. Pada masa musim sejuk mereka pergi ke Yaman. Pada masa musim panas mereka pergi ke Syam, Yaman, Saudi Arabia, Jordan, Palestin, Suriah, Lebanon. Perjalanan Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga perjalanan datuk-datuknya, perjalanan Muhammad, Abdullah, Abdul Muttalib, Hashim, Abdi Manaf, Qusay. Mereka melakukan perjalanan panjang 6 bulan ke bawah, 6 bulan ke atas. Pada masa musim haji, mereka berkumpul di Baitullah. Dalam perjalanan panjang ke Yaman itu, sekelompok orang ini bertemu dengan makhluk yang bertanya, dari mana kamu berasal? Kami datang dari Jazirah Arab. Apakah nakhlu baisan masih berbuah? Maka mereka menjawab, ya, nakhlu baisan masih berbuah. Sampai masanya nanti nakhlu baisan, buah korma yang ada di negeri Baisan akan mengering. Di saat itulah Dajjal tak lama akan keluar. Apakah hari ini nakhlu Baisan masih berbuah? Masya Allah, tabarakallah, wal'iyadzubillah. Allah menunjukkan kebenaran hadis Nabi Muhammad SAW. Nakhlu Baisan hari ini berkurang, bahkan sebagiannya mati, pokok-pokoknya mengering. Bagi sesiapa yang tak percaya, pergilah ke Baisan, menyaksikan bagaimana batang-batang korma Baisan mengering dan mati. Padahal dulu semua mereka memakan buah korma ini seperti korma yang ada di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Lalu kemudian dia bertanya, bagaimana dengan Buhairah Tabariyah? Buhairah danau seperti Al-Bahrul Mayyit, letaknya di Palestin yang sedang dijajah oleh Israel laknatullah alaihim. Lalu mereka bertanya, apa yang terjadi dengan Buhairah Tabariyah? Masih adakah airnya? Maka orang-orang Arab ini menjawab, ya, airnya masih lagi banyak. Nanti sampai masanya ia akan mengering. Saat itulah Dajjal akan keluar. Subhanallah, Masya Allah, hari ini terjadi kekeringan yang luar biasa. Persediaan air Israel diantaranya adalah dari Buhairah Tabariyah, Danau Tiberias, dan itu sekarang sedang mengalami kekeringan yang luar biasa. Masih lagi ada sebagiannya air, tapi tanah-tanah yang menonjol ke atas sudah seperti pulau-pulau kecil di atas danau. Lalu kemudian pertanyaan yang ketiga tentang Ain Zaghar. Ain, mata air, Zaghar, yang ada di tepi Bahrul Mayyit, Jordan, yaitu laut mati. Tempat dulu Allah pernah menurunkan azab. Ja'alna 'aliyaha safilaha. Kami jadikan bagian atas turun ke bawah, bagian bawah naik ke atas. Amtarna 'alaihim hijaratan. Kami hujani mereka dengan hijarah, batu, min sijilim mandud, dari tanah liat yang terbakar. Kaum Sadum, atatuna rijala syahwatan min dunin nisa. Mengapa kalian mendatangi lelaki bersyahwat padahal ada perempuan? Mereka sudah melakukan perbuatan itu. Dan sekarang sejarah berulang, musim berganti. Memanglah dunia ini panggung sandiwara, isinya itu-itu saja. Masa berubah, tapi isi dunia tetap itu-itu juga. LGBT yang dulu pernah menjadi laknat, hari ini merajalela, berbahaya. Penyakit yang tidak ada obatnya, hari ini pun datang lagi kembali. Di ujung tepi laut itu, laut mati itu, ada air tawar bernama Ain Zaghar. Bila nanti dia, masih adakah Ain Zaghar itu? Mereka menjawab, masih. Masih tawarkah airnya? Masih. Nanti sampai masanya, Ain Zaghar akan tersumbat. Dan hari ini terbukti, 3 tanda yang ada dalam hadis riwayat Fatimah binti Qais, terbukti dengan nyata. Dibahas oleh para ulama. Tidak hanya pada ulama yang alim dalam masalah Quran Sunnah, tapi juga alim saintifik, mengerti tentang arkeologi, mengerti tentang astronomi. Mereka sudah kajikan masalah ini, dan mereka percaya bahwa kejadian yang disampaikan Nabi Muhammad SAW, kita beriman dan percaya kerana ia bicara bukan kerana fikiran dan hatinya. Wa ma yantiqu 'anil hawa, dia tidak memperturutkan hawa nafsu. In huwa illa wahyun yuha, melainkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tajuk kita malam ini bukanlah membuat kita menjadi orang yang ketakutan. Saya tak ingin selepas kajian ini semua balik ke rumah dalam keadaan ketakutan sehingga tidur tak lelap, makan tak kenyang. Esok pagi semua kirimkan komen ke pengerusi masjid supaya Ustaz Somad jangan datang lagi ke Selangor. Sebab dia menakut-nakuti sahaja. Makna kaji kita malam ini adalah supaya kita berhati-hati, waspada, ajarkan anak-anak membaca Al-Quran, berzikir. Selepas itu serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Fa idza azamta, bila engkau sudah azam kuat, fatawakkal 'ala Allah.
Jangan terlalu lama banyak berpikir. Kita disuruh berpikir, afala ta'qilun, afala tatafakkarun. Tapi ada yang lebih hebat daripada berpikir adalah beramal. Falyabudu rabb hadzal bait. Banyak-banyak sajalah kamu beribadah menyembah Allah Ta'ala. Bila kamu banyak beribadah, Allah akan berikan kamu dua. Apa dia? Allazi at'amahum min ju'. Bila kamu lapar, dia akan kenyangkan kamu. Wa amanahum min khauf. Dan bila kamu takut, dia akan berikan kekuatan kepada kamu. Di mana letak ketakutan itu? Ala fil jasadi mudghah. Di dalam jasad itu ada segumpal. Mukjizat Nabi Muhammad SAW. Sesiapa sahaja yang menggumpalkan, mengepalkan tangannya, maka sebesar itulah jantungnya. Abdul Somad, orangnya tidak terlalu besar, maka sebesar itu pula lah jantungnya, sebelah kiri. Ala fil jasadi mudghah. Di dalam jasadmu itu ada sekepal, ada segumpal. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Bila dia baik, yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Bila dia rosak, maka yang lain ikut menjadi rosak. Kita orang Melayu menyebut dia jantung, sebab bentuk dia macam jantung pisang. Tapi orang Arab yang pokok pisang tak tumbuh, maka mereka tidak menyebutnya jantung, tapi mereka menyebutnya sonubar, kerana bentuknya seperti buah sonubar. Orang Melayu pun menyebut juga kata sonubar, hati sonubari. Pines, buah bentuknya seperti jantung, tapi ianya tumbuh di gurun pasir Sahara, maka menyebut sonubar. Apakah sonubar yang zahir? Bila dibelah jantung ayam, bila dibelah dada kelinci, dada kambing, sapi, unta, maka kita akan temukan, itukah dia? Bukan. Sebab itu yang zahir. Ada yang batin. Yang batin itu disebut dengan nurani. Maka kita pun menyebut hati sonubari dan hati nurani. Hati yang dipenuhi oleh nur, cahaya. Bila hati itu dipenuhi cahaya, maka tiada takut di dalamnya, tiada cemas di dalamnya. Orang yang tegap gagah perkasa, ternyata dalam hatinya ada rasa takut. Apa yang dia takutkan? Yang dia takutkan bukan musuh, bukan pasukan bala tentera. Yang dia takutkan anak bayi kecil yang menarik mahkotanya. Dalam mimpi dia melihat, datanglah sesosok bayi kecil yang menarik mahkota di kepalanya. Ketika dia terbangun, dia menggeletar, dia ketakutan. Dia kumpulkan semua tukang-tukang sihir, takbir-takbir mimpi. Dia bertanya, wahai para bomoh, para dukun, aku malam tadi melihat ada sesosok anak kecil menarik mahkotaku. Apa ini? Mereka berkata, itulah dia, bayi yang baru saja lahir di negeri ini, dan dia akan menjadi penguasa, dan dia akan menarik kuasamu. Fir'aun ketakutan, dia takut kepada bayi yang kecil, menunjukkan bahawa orang yang sehebat Fir'aun pun tetap ada rasa takut dalam hatinya. Sebaliknya, perempuan yang baru saja hamil melahirkan anak, tapi tak ada rasa takut dalam hatinya. Dia letakkan anak itu di dalam kotak kayu, dia hanyutkan ke sungai. Mana rasa takutnya? Mengapa Fir'aun yang besar, gagah, perkasa takut? Mengapa perempuan yang dikatakan lemah, rendah dan hina tak ada takut? Kerana hati bukan punya kita, hati punya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita selalu minta kepada Allah, ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membolak-balikkan hati, sabbit qalbi, kokohkan hatiku, ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Hanya Allah Ta'ala sajalah yang dapat menghilangkan rasa takut dan cemas. Oleh sebab itu, apa kata Allah? Ala, ketahuilah, inna awliya Allah, wali-wali Allah. Siapa wali Allah? Apakah orang yang berjalan di atas air? Apakah orang yang berjalan di atas awan? Idza ra'aitar rajul, bila kau pandang ada seorang lelaki, yamshi 'alal ma', berjalan di atas air, yatiru fil hawa, terbang di atas awan, la taghtar, jangan kau tertipu. La taghtar, jangan kau terpukau. Kenapa? Kerana iblis pun mampu melakukan perbuatan itu. Tapi pandanglah pada istiqamahnya di jalan Allah. Sibuk, dalam keadaan susah, dalam keadaan senang, tapi tetap dia istiqamah. Itulah yang dikatakan para ulama tasawuf, al-istiqamah, satu istiqamah khairum min alfi karamah, lebih baik daripada 1000 karamah. Tak ada makna engkau banyak karamah bila tidak ada istiqamah. Alhamdulillah, malam ini tak semuanya datang dari rumah, tapi ada yang datang dari pejabat, ada yang datang dalam keadaan letih dan lelah, tapi tetap istiqamah.
Mudah-mudahan anak cucu cicit kita semuanya istiqamah sampai akhir hayat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Manakala datang seorang lelaki bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ya, ausini, bagi aku wasiat." Apa kata Nabi? "Qul amantu billah." Katakanlah engkau beriman kepada Allah, tsumastaqim, istiqamahlah. Maka bila ada kajian hadir, datang. Masjid besar, masjid kecil, surau yang kecil sekalipun, kerana yang kita dengar adalah ayat-ayat Allah, yang kita dengar adalah firman-firman Allah, yang menurunkan ketenangan, menghilangkan ketakutan Allah. Siapa dia? Allah. Huwallazi anzala sakinata. Dia yang menurunkan ketenangan fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang beriman, liyazdadu imanan ma'a imanihim, bertambahlah iman mereka. Ahlus sunnah wal jamaah meyakini al-iman yazid, iman bertambah, wa yanqus, dan boleh berkurang. Bila iman bertambah, yazidu bit ta'ah. Imam Muslim membuat satu bab khas dalam Sahih Muslim, bab al-iman yazid wa yanqus. Bila dia bertambah, yazidu bit ta'ah, bertambah dengan ketaatan. Berada di tempat yang paling baik, rumah Allah, bersama orang baik-baik, hamba Allah beriman, mengkaji yang baik-baik ayat-ayat Allah, hadis-hadis Rasulullah, iman bertambah. Tapi ingat, dia boleh yangkus, berada di tempat yang tak baik, bersama orang-orang yang kurang baik, dalam pembahasan yang tiada kebaikan di dalamnya, yangkus, wal'iyadzubillah. Alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah. Kenapa? Al-jama'atu rahmah, kerana jamaah itu rahmat, menurunkan kasih sayang Allah. Iyyakum wal furqah. Mengapa? Kerana berpecah belah itu adalah furqah, azab. Yang merosakkan kita saat ini adalah ifrat wa tafrid, melampau, ekstrim ke kiri dan ekstrim ke kanan. La taghlu fi dinikum, jangan kamu ekstrim dalam beragama. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata, kami jadikan kamu umat yang pertengahan. La tajhar bi salatika, jangan berdoa terlampau keras. Wala tukhafit biha, jangan pula terlampau pelan. Wabtaghi baina dzalika sabila, carilah jalan tengah di antara itu. Bagaimana suaranya? Yang sedang, seperti doa Tuan Imam kita, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Tidak terlampau tinggi, tidak terlampau rendah. Kita orang Melayu biasa berbicara lemah lembut. Manakala sampai dia ke Makkah, dia heran melihat orang Arab yang bersuara berlampau keras. Sampai jamaah umrah yang pertama kali datang, dia pucat mendengar. Dia sangka ini orang Arab marah. Dia tanya ke saya, "Ustaz, mengapa mereka marah?" Awak jangan heran, dia baru berbisik. Oleh sebab itu, maka kita disuruh berilah jalan. Jangan kau angkat, la tarfa'u aswatakum fauqa sautin nabi. Jangan kamu angkat suaramu melebihi suara Nabi. Lemah lembut. Begitulah kita dituntut dalam beragama. Maka kajian tajuk kita malam ini mengingatkan kita tentang supaya bersiap-siap. Kita siap-siap mendengar azan Isya untuk menenangkan hati. Selepas ini kita akan teruskan sampai pukul 9. Lepas itu kita buka soal jawab. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.